medis enggak. Ini sudah tidak haid berapa hari? Positif terus dites sampai kehamilan. Sing wong khawas yo bener, kok sing wong awam yo iku pangeran. Wa ayatan yang dadi ayat lagum kedhe wong akeh ala kudratina ing atase kudro ingsun. Bukti nyata kudroku termasuk anau te sak temne ingsun. Ingsun Allah maksudnya ngendikane pangeran hamal naiku muatno ingsun dzurriyyatahum ing anak turune Bani Adam. Termasuk bukti kemampuanku wong-wong saaki-aki iso dimuat ning kapal. Terus saiki malah luwih dasar meneh truk bis kabeh iso dimuat napa? Kapal. Iku ya kabeh ayate pangeran bisa ngelola air sedemikian rupa supaya tingkat beratnya kapal di bawah air sehingga iso ditanggung napa air. Wa fi qira'atin dzurriyyatihim pakai jamak. Dadi wa ayatul lahum anna hamalna napa? Dzurriyyatihim pakai redaksi napa? Jamak. Kalau qira'ah kita apa? Anna hamalna dzurriyyatahum. Ai abahum tegese bapak-bapak wong akeh alusula kang dadi pokok. Tak muat fil fulki ing dalem perahu. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulki ing dalem perahu. Safinati nuhin tegese praune Nabi Nuh al masfuni kang kebak ail mamlu tegese kang kebak. Jadi maksudnya kapal-kapal yang sekarang ya bukti ayatnya Allah, tapi kapal yang dulu memuat nenek moyang kita juga bukti kemampuannya Allah Subhanahu wa taala. Ya niku sampean pikir misalnya ngeten. Dan saya ulang lagi ya, bedanya Nabi dengan ilmuwan itu gini. Kalau ilmuwan itu tetap diajari satu fenomena alam. Saya ulang lagi ya, kalau ilmuwan sepinter-pinternya itu tetap diajari fenomena alam. Dan lagi-lagi kontributor terbesar adalah orang awam. Orang apa? Awam. Misalnya pesawat. Pesawat itu, ya pesawat apa saja. Yang menjadikan terbang itu sebetulnya ilmu itu masih 80%. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Jadi di semua teori, kalau kan gak ada kitab banyak lah. Di semua teori yang namanya ilmu itu nyumbang sampai 80%, itu minimal. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Meskipun kita ada membidangi teknologi itu, karena kita ulama. Ya kita itu siapa saja, ya saya sampean kalau yang aku ulama, supaya kita itu lama semua. Di sana dibanding wong bodoh. Misalnya begini, pulpen ini kan tidak ada mesinnya. Saya ulang lagi, pulpen ini kan tidak ada. Terus saya lempar, mesti ya terbang sekian meter. Selama ada tekanan kan terbang sekian meter. Batu kamu lempar, itu asal ada tekanan kan terbang sekian. Terus sama ilmuwan dihitung, oh kalau gitu kecepatan sekian tuh bisa terbang. Makanya pesawat tuh harus banter, sekali lon jatuh. Meskipun dia mau landing tetap harus banter. Sehingga yang menjadikan pesawat terbang sebenarnya penumpangnya ilmu. Oh, mereka itu cari satu mesin yang bisa mendorong kecepatan yang dengan asumsi kecepatan itu menjadikan apa? Terbang. Itu tadi kayak batu kamu lempar, asal tekanan itu ada kan tidak jatuh. Berarti apa? Butuh tekanan tertentu untuk tidak jatuh. Terus diilmoni, jadilah pesawat. Berarti penumpang utamanya ilmu apa mesin? Ilmu dulu, yaitu diputuskan kecepatan minimal sekian. Terus dihitung lagi daya gravitasi bumi itu berapa supaya stabil berapa. Lagi-lagi ilmu. Tekanan udara berapa. Semuanya itu ilmu. Baru dibicarakan teknologi. Jadi ilmu tetap di atas segala-galanya. Ilmuwan dulu ya gitu. Itu di semua apa saja. Jadi ilmu itu tetap di atas apa? Di atas teknologi. Dulu sebelum ada alat-alat canggih itu ilmuwan dulu sudah tahu kalau jumlahnya planet sekian. Padahal tanpa apa? Bantuan apa? Teknologi. Karena ilmu itu di atas apa? Teknologi. Ya begitu seterusnya. Nah, kapal itu kalau ilmuwan bisa menciptakan kapal kan lewat sekian ilmu yang disaksikan dari kehidupan sehari. Kalau Nabi itu beda. Nabi Nuh itu kon gawe perahu, dikadani pangeran Nuh, umatem itu kurang ajar, apa tak hancurkan dengan banjir. Mulane kayak kapal. Kon aneh, kon gawe kapal ning padang pasir. Jadi bedino agar golek kayu, cara mriki mungkin kayu jati, tapi kaya ora ning kayu jati kok buktine apa nak kayu jati. Hadisnya mana wah malah repot meneh. Ngene padang pasir kok kayu. Ya, dimulai kayu kurma, mosok kayu kurma digo kapal. Debat meneh. Yen cangkem elek jane debat. Pokoke kapal lho apa? Apa meneh amene. Oh, kok fiber. Tuku ning ndi malah. Malah repot meneh, malah panjang. Pokoknya kayak kapal. Kayak kapal lu ning padang pasir. Ya tambah dadi buli-bulian.
Makanya ceritane Quran bi wa yasnaul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumihi sakhiru minna. Nah, kowe ku tambah sarap, tambah suwe tambah edan. Wong karuan padang pasir kok gawe segorone ra ono. Banjir gak mungkin wong ra ono Kapuas ra ono Sungai Brantas ra ono Bengawan apa? So. Nabi Nuh diutus pengiran jape ya. Wis saiki ngenyek aku, sampean gentenan aku ngenyek. Mulane dendam yo rada halal wong nabi yo dendam. Dadi mulane ana wong dendam sithik-sithik yo rada halal wong nabi yo tau. Dendam mulane kubu sebelah awas nek aku kuwasa yo gentenan. Isik kok penguasane kubu sebelah saiki sebelah yang lain. Ono dendam sithik-sithik yo keben wong donya. Sementing aja mateni aja dosa gede. Nabi Nuh jape yo fa inna naskharu minkum kama taskharu. Kowe saiki ngenyek aku kok kowe sok bentak. Nanya, kau nak dendam timpet udah diudun jorok Jawa, jadi Leone Pak, tapi ya sudah, wes naul fulka, aku lama marro ali malah umming kaum sakhiru min, jadi tinya. Nabi ini tenang, wege. Nah pangeran nabi ini kuning, lalamatnya nopo gusti nak badai banjir, kersane kapal kulo selesainya cepet. Ya pokoknya kapalem dadi sik, warung kapalnya dadi tenang. Alamatnya nopo nak ono banjir, pangeran yo unik. Nak banyu keluar kau tungku, apa ini sing tigo ngumumno banyu lho. Nak dapur sak omah iku jenenge dapur wae. Sing keren lho. Keluang ya, oh dasar mriko. Keluangnya itu loh, yang dipakai bara api lho jenenge. Keluang, iku pangeran, luweng. Jadi pangeran nu gawe alamat ya aneh, wong tempat api malah digo alamat. Wa farot tanur. Engko nak keluweng kamu wis metu banyu ya iku alamat. Jadi pangeran gawe sesuatu wong kluweng kok malah luweng kok digo metune banyu ku pangeran. Jadi pangeran ambek nabi ini wis unik. Jadi kon gawe kapal ning padang pasir, banyune metu ora kok sungai ta apa malah kok iku pangeran. Memang nabi itu orang-orang spesial, tenang. Akhirnya terus nabi ku ya sadar populasi. Wedi nek kewan tek kok anak putune ora ndek kewan akhirnya iku apa jenis fasluk fiha mingkulin zaujaini dan semua hewan harus kamu bawa. Akhirnya Nabi Nuh jenenge nabi wong keramat. Tangane diangkat ngene iki. Sing kanan mesti untuk lanang, sing wedok kiri. Wes pokoke entuk sapasang-pasang, termasuk asu. Adi asu melok. Melok selamat tikus. Pokoke sing kewan sing elek-elek lah ya melok. Pokoke jaga napa? Boleh. Aku sing ora riwayat itu gajah melok ta ora. Nek delok saiki jek ono berarti yo melok. Tapi yo tidak kodi wong sak menawa. Gede ini dinosaurus melok ta ora serasa mbok takokno iku malah dadi. Ngono mbok takokno dinosaurus besarnya segitu. Kalau perahu Nabi Nuh wah itu gak muat. Malah cangkem elek meneh. Kan iso golek dinosaurus bayi. Butuhnya kan mbok jaga populasi to. Teko elek ngono. Dari pikirannya kan dinosaurus besar, kapalnya agak muat. Nah jago populasi kan harus dinosaurus besar. Cukup yang Pemana jenis bertelur ya dinosaurus kan cukup gue oke. Aneh-aneh, macam mau debat tuh sih. Aneh al-miraq fil Quran kufrun, debat no Quran apa? Kafir. Kafir halus, kafir tenan terus pokoknya kafir. Terus mulanya itu sono cerita sing beling-beling. Asu tetap kawin, kon tirakat tetap kawin. Pasut ton Nabi Nuh. Kowe iku kan pelaturane gak oleh kawin. Ngerti tau ke kawin, gane gak kawin. Asu gak kuat kan tetep kawin. Nabi Nuh duka dipasut. Kowe kewan sing paling kangelan nak kawin. Mulane asu kewan sing paling kangelan kawin nganti saiki. Tahu delok ke kawin asu. Mesti tahu kabeh beling-beling ini sudah tahu. Harga Nabi Nuh mangkel dipengen kawin. Kawin lane anjing kewan paling sulit mesti nak kawin itu paling repot mesti dorong kan ada pahamnya dorong kan akhirnya lah iku pangeran ngeling no kita kue eling mbah-mbah iku tahu diselamet no napa perahu iku jenis napa abahum al usul karena manusia itu punya dua generasi pertama Nabi Adam paham ya terus era Nabi Adam entek kabeh kecuali wong sing ikut perahunya Nabi Nuh, maka orang yang sekarang kita ini sebetulnya sudah steril karena pasti turunannya wong mukmin. Saya ulang lagi ya, kita ini sudah steril pasti turunannya orang mukmin karena setelah era Nabi Nuh semua orang kafir mati kecuali 80 orang sing ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka generasi kita diistilahkan dalam surat Isra
dzurriyyataman hamalna ma'anu. Jadi dua, ya saya ulang lagi ya, ada dua istilah generasi ya Bani Adam. Setelah itu ada tragedi besar yaitu Banjir yang hidup hanya orang yang ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka istilah surat Isra kita ini apa? Dzurriyyataman hamalna ma'anu, bahwa kita ini zuriatnya orang yang diangkut Allah lewat perahunya Nabi Nuh. Nah di sini terus diulang lagi oleh Allah supaya kita ingat wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mas'un. Mulai disebut apa? Abahum al-usul, apa? Bapak-bapak kita yang dari pokok, yang asal usul kita yang pokok. Lah yang ayat Yasin wis ngene iki keterangane ilmiah terus bid'ah ning ndi? Terus susah opo jare diwaca wong iki mau cerita ayat ilmiah. Nah, tapi sing maca terus ora ro ilmiah itu kasihat. Dadi padha dene. Sing nyalahno ya padha dene, sing disalahno ya. Wis baru kae ngaji ben sampean ngerti, wis pokoke kula suwun. Ora usah debat. Ibadah sing nilai pangeran, kamu enggak perlu cari mayoritas minoritas. Pada akhirnya sing nentokno pangeran. Kowe ngerasa salah ya ora mesti salah, ngerasa bener ora mesti bener. Tetap summa ilayya marji'ukum fa unabbiukum, nanti kembali ke Allah, kemudian Allah sendiri yang memvonis kita salah atau bener. Ora apa pede nemen-nemen biasa wae. Aku lan pede banget. Ora kok perkara mesti bener ya. Luwe mungkin bener aku timbang kowe. Mergo mulai aku mikir wis suwe. Kowe geruduk-geruduk kan gak jelas. Debat kok anak anut status ormase, orang nganggo ilmiah ya anut status. Ya debat juga golek khazanah ilmune itu anut status. Terus ilmune piye? Waduh. Eling-eling ya. Jadi kita ngalami dua apa? Generasi. Generasi pertama kita disebut Bani Adam dan itu nyata adanya. Terus generasi kita kadang-kadang oleh Allah disebut apa? Zurriyataman hamalna ma'anu, bahwa kita ini zuriatnya orang yang diselamatkan di perahunya Nabi. Terus ini di sini diulang wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulk. Nah kendaraan itu zaman itu kan gak ada mobil, gak ada pesawat, gak ada kendaraan yang lain. Tapi Allah sudah mengingatkan lewat surat Yasin wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan Allah, kata Allah, saya akan bikin kendaraan yang sejenis itu, makanya yang sefungsi itu. Ini nunjukno bahwa suatu saat akan ada pesawat, ada mobil. Karena Allah sudah ngertikan gimana? Wa khalaqna lahum mim mislihi, dan saya akan menciptakan kendaraan yang sefungsi itu. Sefungsi perahu, sefungsi kapal. Nisbatnya darat mungkin ya mobil, nisbatnya udara ya pesawat. Tapi Allah sudah ngertikan apa? Wa khalaqna lahum mim mislihi mayar kabun, dan saya akan bikin kendaraan yang sefungsi itu yang mereka bisa menaikinya. Mayar, jelas kan? Mulane mukjizat Quran luar biasa. Jadi sesuatu yang belum terjadi oleh Allah ya dihentikan. Ya, tapi nak Yasin bagai wiridan ya orang ngarah roh. Tapi wis ora wiridan malah ngaramno tambah karu-karuan malah. Sebenarnya dia sudah salah, mbokku. Coba ketemu pangeran aku, adep-adepan. Gusti, kita berdebat ini sudah lama di dunia. Tolong kasih keputusan. Pangeran duka, senroko kabeh repot. Lah kakean debat, orang tahu sinau. Coba ya, yang mengharamkan itu coba sinau Yasin detail. Kalau nggak bisa Arabnya sinau terjemahnya. Nanti terus akan mengharamkan isin dewe. Masa ayat seilmiah ini tak haramkan? Nanti yang biasa nggak jimat ya belajar ilmiah. Mosok tentang falak, astronomi kok kaitannya be jimat kok ora isin dhewe. Bariku lagi debat. Aku gelem dadi juri nih, asal lewat proses tadi. Engko ora debat wis bener dhewe pendapatnya. Nang padha ora macane, padha ora royo cukup debat. Waktu kali ngene, wong Afrika wayu ta ora? Jare wong kene ora ayu wireng. Tapi jare wong Afrika, wong Indonesia wayu ta ora? Oh, cempek koyo tape. Mungkin dekne darane putih gak putih tapi apa? Cempek. Coba ya sekarang dicoba aja. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi gen Afrika. Kayak orang Indonesia orang Londo kan rapati seneng. Mergo koyo bule. Paham ya? Memang kita didesain Allah punya biologis yang nggak bisa sahwat dengan orang Afrika. Wong Afrika, mulane nek ana Miss Universe Afrika diperkosake kan janggal. Dikekno aku ora doyan sampai ono merkosa. Karena gen kamu didesain Jawa. Tapi mungkin orang cantik di Indonesia kalau diperkosa Afrika ya janggal. Ngono kok doyan.
Karena desain gen kita sudah beda. Nah terus debat, sing ayu sebenarnya mana? Ora perlu debat ngono. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi Afrika. Engko orang Afrika ra darane ayu. Nah kita ini sekian pikiran kita itu sebetulnya dikendalikan Allah ya di situ itu. Wong Afrika didesain Allah syahwat mbek wong ireng padha ireng. Wong Indonesia gak didesain. Mulane kula bolak-balik nyontokno, kowe ketemu wong Solo ayu, rokan, ambek wong Afrika udah syahwat. Kok kowe seraminat ketemu kowe seraminat. Karena gen kamu gak didesain untuk mencintai orang Afrika. Orang Afrika gak didesain untuk mencintai. Nah makanya kita sadar bahwa pikiran kita, otak kita, saraf kita semua dalam kendali Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan kita yang ngatur jenis lahu maqalidus samawati wal, semua dikendalikan. Jadi gak perlu berdebat. Kalau kita mencintai Quran, cara mencintai gimana? Ya ada orang mencintai Quran lewat baca terus, ya baik. Ada yang mencintai lewat meneliti, ya baik. Ada yang mencintai menghafalkan, ya. Susahnya apa sih ngakui orang lain? Cuma saran kulo, makna pokok itu tahu, biar ngerti mujizati Quran. Quran sudah ngendikan ada potensi zaman itu ada kendaraan yang sefungsi dengan perahu. Disebut apa? Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan saya akan bikin yang sefungsi dengan perahu, di mana barang itu nanti ya ma yarkabun sama-sama bisa dikendara. Wa khalaqnalan guys sapa ing sunah kumareng akeh misli sanging sepadane praune Nabi Nuh misli falakinu hentek sepadane praune Nabi Nuh wa te misli kuma perkara amiluhu kang lakoni sapa angke malas saklihi ngatasi bentuke prau menasufun sing pira-pira prawasi war kang cilik wal kibar bitalimillah kabeh soben ngenteni diulang Allah Subhanahu wa taala ma ing apa ayar kabuna kang numpak sapa ngakeh ing dalem. Wong saya bayangkan kan ya mbok tiru ya kena ilmu iki mbok jiplak ya kena engko sing sugih kowe ora apa-apa wis ikhlasno. Saya bayangkan suatu saat era cucu saya pasti pesawat itu tidak seribet ini. Pesawat itu nanti gak sih? Karena tadi setelah ilmuwan nanti tahu bahwa bumi itu mutarnya begini, terus jam segini itu bumi mutar ke arah Afrika, ke Indonesia. Nanti pesawat tinggal aja. Kalau arah Afrika nunggu koordinat sekian, terus jalannya disesuaikan dengan koordinat mutarannya pasti nanti lebih cepat. Jadi gak usah seribet sekarang. Suatu saat ya, kalau ilmu itu sudah ditemukan benar-benar eksak. Sekarang kan sudah ditemukan tapi belum apa? Jadi tinggal nunggu saja misalnya mau ke Afrika, nunggu saja gerakannya bumi mau menuju mana, terus pesawat tinggal apa? Naik, sudah setelah bumi pas sudah ke titik yang mau Afrika terus turun lagi aja. Jadi gak usah menuju ke suatu saat pasti gitu. Dan ini boleh kamu jiplak, wis tak delumuk. Karena masih tadi saya berkali-kali bilang, pada akhirnya teknologi itu hanya nyumbang 20%, yang 80% tetap sains apa? Ilmu. Kayak tadi misalnya batu dilempar pasti terbang kan, tapi kalau tekanannya kurang jatuh. Maka pesawat itu meskipun mau landing tetap harus banter, sekali dia di bawah standar apa kecepatan pasti jatuh, karena dia yang menjadi terbang itu karena tekanannya. Makanya pesawat itu harus cepat. Gak iso pesawat kaget direm mendadak kacau. Dia harus cepat memang. Iku wong awam ya iso pegawene melenteng manuk kan ngono. Pegawene ngantem bajangan kan ngono. Misalnya Ruhin ya orang biasa ngantem bajangane toko. Kan enggak ada mesinnya tapi bisa terbang. Kenapa? Karena ada tekan. Nanti suatu saat gitu koordinat bumi dihitung, garis lintang dihitung. Terus bumi bulan ini trennya mutarnya gini, kalau bulan ini terus sudah semua pesawat kalau mau ke sana diarahkan sesuai apa? Tanggal-tanggal itu koordinat. Itu kan nanti lebih cepat. Ya rasa ngenteni kapan Gus? Mas itu cerita wong khawas, nah cara wong awam karek tuku murah timbang mikir. Iku yo pinter, ilmuwan dadi buruke wong bodoh. Wong ilmuwan mikir, sing wong bodoh tuku tiket. Selesai. Jadi wong pinter, profesor bentuk pekerjaan, sing wong bodoh mergawe terus engko karek nyewa profesor. Pinter di wong bodoh wong pinter. Jadi pengeran itu senengane bully wong. Wong aku tak pinter di dokter profesor. Sing bodoh mergawe terus kok nek sugih gampang. Nyewa direktur. Sing direktur ya profesor. Sing repot wong bodoh ge masjid. Sing mami sapa nyewa kiai. Repot kena itu aja repot. Repot. Tapi ben wong ra sombong. Cara kula ora masalah.
Kowe mung suka kan dia masjid mewah mbok sewa dadi kiai yo gelem. Gak masalah, menjen pangeran ge dunya sing ngene iki. Lihat takhila ba'dhum ba'dun sukhriya supaya saling mengadu. Ana wong ra kiai tapi ra kiai. Dongane mek pangeran ngene kon. Gusti kula nyuwun anak kula ayu. Ya wis dene ra iso dadi kiai anake ayu disenengi. Kiai dadi atasane kiai damai. Barokah di anak. Kesuwen kiai kesuwen. Dadak ngapalo Alfiyah, Imrit ya, aduh dong aja jadi anak, ya selesai wah, putunya sudah Gus. Repot wah, atau nanti dunia kampus terus dirapi dokter selesai, dokter berceluk cung. Dokter celuk cung perkara deh, itu ya solusi no. Yang mana jorong awam yang penting dana juga pangliane apa? Soalnya wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun, ini jelas dan saya sudah terjemah apa saja pasti seperti saya. Saya akan menciptakan sesuatu yang sefungsi dengan perahu, yang sama-sama bisa dikendarai. Tapi sesuatu itu kata Allah potensinya wa inna salamun ngersano ingsun nukhri mongko ngeblesno ingsun mau akeh maji disuben sertane anane perahu fala sori khomong ora ana pertolongan mujud muhisa tegese pertolongan. Maksudnya bengok-bengok sing nyelametno iku mujud muhisa lakum. Ora ana sing nolong kabeh walagum yung koduna ora ana wong akeh yung koduna diselametno sapa akeh yun jauna tegese nyelametno sapa wong akeh. Tapi masih ana pesawat ana perahu kira usah aku mau luhur jare Allah. Aku tetep pangeran. Nak butuh tak bresno. Maksudnya kira usah ngimani teknologi tetep kabeh kudrohe pangeran. Nanti misalnya pesawat secanggih apapun kena apa sistem listrik sini gone napa nenggone napa awan wis selesai. Maksudnya pangeran meneh. Yo tukale cara wong dhisik bayangno tenggelam ning laut. Bareng ana tsunami ning darat lah iso tenggelam. Mulane jare pangeran, aku kepengin nenggelamno wong gampang, gak usah ngenteni ning laut. Wong Aceh dengok-dengok ning darat ya. Pangeran istilahnya wa inna sa'nuhrikhum. Donya nek aku karep tak tenggelamno jare pangeran. Iki pentingnya dadi wong alim. Dadi ora usah bayangno tenggelam yo kudu ning laut. Mergo tenggelam ning banyu. Jare sapa nak pangeran ya gampang wae. Tsunami selesai wah. Mulane rayu ben ra usah gawe tsunami. Maksudnya lewat donga apa? Donga bahasa Arab istighosa lah. Jadi partai tertentu kan di bahasa Arab istighosa. Serempet, sensitif zaman akhirnya ngomong ilmiah jadi sensitif. Tapi aku itu ilmiah, aku ora usah curiga aku kubu mana, aku kubu ilmiah, wis yakin aku kubu ilmiah. Gak mihak sapa-sapa kubu napa? Ilmiah. Cuma aku ngergani wong awam, ternyata pinter juga dadi akhirnya. Oke, nek ben dadi wong mulya ora usah dadi kiai kesuwen di anak ayu di mantu. Kiai, engko putu mesti dadi kiai alim. Lho bae sapa kan karek muni ngono. Gampang loh. Gampang. Jadi selalu Allah itu bikin solusi untuk orang awam, loh. Ada gak kiai jadi pantune wong awam? Barokah ayu, loh. Tahu ayu ana wong duwe sawayu dirabi wong sugih, selesai kemiskinane. Selesai. Wong belajar ekonomi kesuwen. Jadi Allah ngatur donya segampang iku, segampang. Alam meskipun tak kei fasilitas dari pangeran, kalau saya berkehendak nuhrikhum fala sorry kholahum walahum yungkodun, dan kalau saya menghendaki gak bisa lagi diselamatkan mu illa rahmatan kecuali ono kasih sayang minna sangking ing kabeh iku mu iso selamat nantuk kasih sayang wa mataan lan umpama selamat mu seneng-seneng ilahinin maring masa sing pendek. Maksudnya pangeran masih oke tak selamat Allah, selamat mau sesaat, suatu saat tetap datang ajal. Jadi ini kue selamat yo mau sedih loh. Iku dadi intinya pangeran ngelingno nak dunya iku tidak tempat yang abadi. Lain sim nek seranya nang wong akeh apa ila rahmatuna kecuali rahmat ingsun lagu mari wong akeh. Wa tamtiuna lan oleh nyeneng-nyenengno ingsun iya umi wong akeh. Nggih, tak seneng-senengno ladzatihim ing ngrasakno enake wong akeh. Tapi yo mau ilang kido I ajalihim tumeka maring mau batas napa? Ajal-ajale wong. Jadi apa? Intine iku aku umpama ana praulah setiap saat bisa saya tenggelamkan. Bahkan kita di darat pun
setiap saat bisa kok nganti kita selamat mergo rahmatam minna. Ini ayatnya jelasin apa? Inna wa yumsikus samawati wal ardo an tazula wala inzalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Jadi kita selamat itu karena apa? Meteor tidak dijatuhkan ke kita, Mars tidak dijatuhkan ke kita, asteroid tidak dijatuhkan ke kita. Kalau kita dijatuh itu semua maka kita selamat kabeh iku la haula wala quwata illa billah. Ya sudah seperti itu. Tapi ku waca sebagai pengakuan nak kabeh kersane Allah. Tapi nak mbok waca kakean yo dituduh bid'ah. Akhirnya yo masalah meneh kan. Angin tenan zaman akhir. Ajane la haula wala quwata bentuk pengakuan bahwa semua itu dikendalikan oleh Allah Subhanahu. Ya kayak kita selamat sekarang bukan karena kita hebat, karena meteor gak dijatuhkan, asteroid gak dijatuhkan, Mars gak dijatuhkan. Kalau dijatuhkan gitu selesai. Maka wong dengan apa tadi? Inna woha yumsikus sama fati wal ardo nabo antazula wala inzalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Jadi Allah itu mengendalikan alam langit, yaitu alam yang menjadi tempatnya menapa meteor. Kalau saya ingin kata Allah itu jatuh dan kalian nah sampai enggak jatuh karena rahmat dari saya. Tapi setelah kamu selamat, kamu tetap sadar kamu itu selamatnya mau sesaat. Pada akhirnya ajal datang tetap selesai ini wa mataan ilahin. La ijim tik sira nyelapno ngake apa illa rahmatuna ila rahmating sunah kumareng ngake wa tamtiuna. Lan oleh ngekei seneng-seneng ingsun iya ya wong akeh tak kei seneng-seneng ladatihim ing rasane wong akeh, ngrasa enake wong akeh, ilang gitu ya jalim tumeka maring batas ajale wong akeh. Wa idza qila nalikane diucapno lagu maring wong akeh apa itaku mabina iku wedi apa sing ngarep mukmin ada di dunia sing dunya irim kalian wong akeh. Wa ma khalfahum lan barang sing sangguri mukmin ada bil akhirah. Jika mereka diingatkan takutlah sesuatu di hadapan kamu yaitu yang kamu alami di dunia, ya takutlah sesuatu yang nanti akan kamu alami kemudian yaitu misalnya alam akhirat. Jadi Allah saking baiknya itu selalu mengingatkan kita, pikir nasib kamu di dunia, ya pikir nasib kamu di akhirat. Supaya la'allakum turhamun, supaya kowe iku layak disayang dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi malah wong ku aradu ketika diingatkan malah mengo berpaling, manane menolak. Wa mata dilan ora teko yang min ayatin sange ayat min ayati rabbihim sange ayat pengiranake ila kanu. Kecuali ana sapa wong akeh anha sange ayat iku muridina iku mengo. Wa idza qila nalikane den ucapno lagu maring akeh qala fuqara sahabat sing ngendikan sapa fuqara sahabat fikir-fikir sahabat lagu maring akeh anfiku mimma razaqakum mbok kowe sekali-kali sedekah minal amwali sing propro donya qala alladziina kafaru lil ladziina amanu istizaan krana ngenyek bim lan amanu anut marazaqakum mbok kowe sekali-kali sedekah minal amwali sing propro donya qala alladziina kafaru lil ladziina amanu istizaan krana ngenyek bim lan amanu anut imu. Ana ta kaya mangan kita man ing wong lawe asa lamun ngersano sapa Allah apa atama moko maring mangan sapa Allah ing man fi mu'taqatikum ing dalem keyakinan sira kabeh ada iki. Maksudnya zaman dhisik iku wong-wong ya sono gerakan sedekah, tapi ketika ana gerakan sedekah malah didebat wong-wong melarat itu kersane pangeran. Nak tak kei sedekah berarti aku ngrusak kersane pangeran, gak ora ngajar tadi. Inna antum maranati sira kabeh fi qaulikum dalam ucap sira kabeh lan amane kita dalik ma'amu takotikum sertane keyakinan sira kabeh ada iku ila fi dolalin kecuali ing dalam kesehatan mubinin kang jelas bayinen kan jelas kualitas rihilan krana nyeplosno iki fi kufrim kelan kufre wong akeh mau ki ana tim utahi panggonan sing aku kaya kulo Ramadan.